Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Austatud kolleegid! Olen siis ette valmistanud politsei ja piirivalve seaduse muutmise eelnõu, mis käsitleb politseiametniku vannet. Ja võib-olla definitsiooniks siis nii palju, et vanne on siis kindlaks määratud sõnastusega tõotus, mis on esitatud siis tunnistajate juuresolekul. Ja siis, kui ajalukku minnes natuke, siis kui loodi siis Eesti teistkordselt Eesti Vabariik siis sündis, siis teades, kui oluline on politseinike ustavus jääda siis truuks rahvale ja Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale, võttis siis 1991. aastal ülemnõukogu presiidium vastu seadluse, kus ta siis sisustas selle vande siis järgmiselt. Mina, astudes politseiteenistusse, annan vande jääda ustavaks rahvale ja Eesti Vabariigile. Need olid põhipunktid, ma ei hakka seda kõike ette lugema, et see oli märgilise tähendusega sellepärast, et ükskõik, mis võib juhtuda siin Eesti Vabariigis, siis politseinikud tõotasid rahvale astudes teenistusse, et nad täidavad ausalt ja kohusetruult siis ametikohustusi õiguskorra kaitsel ja olla ustav siis Eesti rahvale ja Eesti Vabariigi põhiseadusliku korrale. Aga aeg läheb ja ühel hetkel, mingisugusel aja hetkel toimus siis selline nihe, et see politseinike tõotus olla ustav rahvale ja Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale asendus hoopis teistsuguse vande tõotusega, milles siis öeldi niimoodi, et mina astudes politseiteenistusse tõotan olla siis ustav Eesti põhiseaduslikule korrale. Jäeti välja siis Vabariik ja kadunud oli sellest vandes siis ka rahvas, kellele tõotati eelnevalt ustav olla. Et võib-olla tekib nagu küsimus, et võib-olla siin on ainult tegemist sellise semiootilise mänguga, aga tegelikult on see palju tõsisem ja sisulisem asjaolu. Ja seetõttu olen ma töötanud välja siis uue politseiametniku vande. See on teil eelnõus kõik olemas, aga ma peatun neljal printsiibil, mis oleks nagu väga oluline panna tähele ja mis tegelikult kinnitaksid seda, et see eelnõu peaks jõudma siis ka seaduse muutmise tasandile. Kõigepealt olen täiendanud seda ametivande teksti sõnaga rahvas, et politseiametnik tõotab siis ustavaks jääda rahvale ja Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale. Et noh, tekib kindlasti küsimus, et võib-olla ka, et kas põhiseaduslik kord ja rahvas on nagu sünonüümid, aga ma siiski viitaks sellele, et Eesti kõrgema riigivõimu kandjaks on rahvas ja mis on ka siis Eesti riigi suveräänsus, on seega siis sellega lõppastmes. Ja põhimõtteliselt on ka rahva kuulutamine kõrgema riigivõimu kandjaks kooskõlas siis ka põhiseaduse preambules väljenduvaga ideega Eesti rahva enesemääramisõigusest kui Eesti riigivõimu algallikast. Seega siis minu hinnangul teostab siis rahvas kõrgemat riigivõimu hääleõiguslikele kodanike kaudu siis riigikogu valimistel või siis ka rahvahääletusega ja see sama rahvas tegelikult sisustab ka põhiseadusliku korra olemust. Rahva väljajätmisega me ju teame, et tegelikult riigikogus on võimalik muuta ka põhiseadust. Seega jäetakse rahvas tegelikult sellest otsustusprotsessist välja. Ja teine küsimus on see, et miks pärast siis ikkagi, nagu ütleme näiteks, et ütleme mingisugul aja hetkel toimub siin samas saalis kiireloomuline põhiseaduse muutmine.
see ei ole ju kooskõlas sellega, mis tegelikult rahvas oleks tahtnud. Vaatamata sellele, et nendel saadikutel meil kõigil on olemas siin oma mandaat. Ja seda probleemi nägi hästi ette tegelikult siis 1991. aastal siis ülemnõukogu presiidiumi poolt vastu võetud seadus Eesti Vabariigi politsei ametivande osas, kus sõna rahvas oli andme ametivande tekstis kirjas. Et see on oluline sükkene märkus selle asja juures. Teiseks, olema täiendanud siis õigemini muutnud siis seda ametivannet selliselt, et täiendada siis põhiseadusliku korda sõnaga Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale. Küsimus on selles, et see on väga oluline muudatus, mis tegelikult tuleneb ka põhiseaduse paragrahvist 1, mille kohaselt on Eesti siis iseseisev ja sõltumatu vabariik. No võtame näiteks siis ka kas või siis meie endi ametivande, kui meie siia pulti tuleme või tööle tuleme, siis me anname järgmise sisuga vande. Riigikogu liige annab enne oma kohustuse täitmisele astumist järgmise ametivande. Asudes täitma oma kohustusi Riigikogu liikmena, annan vande jääda ustavaks Eesti Vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale. Et siin on nagu oluline nüansi vahe. Meie anname vande Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale ja Eesti Vabariigile, aga politseinikud annavad ainult vande siis Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale. Et, aga mis siis saab, kui ütleme näiteks toimub föderaliseerumine kuskil? Noh, need protsessid Euroopa Liidu raames ju tegelikult käivad. Ja seda Eesti Vabariigi, Eesti põhiseadusliku korda muudetakse selliselt, et Eesti on föderaalne. Võib-olla on halb näide, aga ma ikkagi toon ta välja. Paremat pole hetkel võtta. Et muudetakse ainult põhiseadusliku korda, aga politseinik ei pea selle vabariigi eest ja rahva eest võitlema ja seisma selle nende kaitsel, kuna tema on vandunud truudust ainult Eesti põhiseaduslikule korrale. Ja kolmandaks muudatuseks, mida ma pean oluliseks, on siis see, et asendada siis selles ametivandes sõna olla, sõnaga jääda, sest nende sõnade tähendus ja mõte on erinev. Võrdluseks võib tuua jällegi Riigikogu liikme ametivande, mis me sisustame järgmised, kus annan vande jääda uskudavaks Eesti Vabariigile tema põhiseaduslikule korrale. No võib-olla mõni ütleb, et on selline semiootiline mäng, aga tegelikult selle kõigele on sügav sisu. Ja viimaseks muudatuseks neljandaks on siis on see lisada sinna teenides jõudu säästmata oma rahvast. Saate aru, oma rahvast ja riiki. See on väga oluline olemus, mis peaks olema kindlasti sees. Me tegelikult nägime, kas siin COVID-perioodi ajal, kus politsei, kes oli seotud ainult põhiseadusliku korra kaitsmisega ja ei olnud vandunud truudust Eesti rahvale, läks ka tegelikult nende meeleavaltust ajal rahvale kallale. Tassides neid politsei masinatesse teostades ebaseaduslikke ja inimväärikust alandavaid läbiotsimisi, ma ei hakka neid kirjeldama. Aga meil on oluline see, et politseinikud kaitseksid Eesti rahvaks ja oleksid truuks temale ja ka Eesti Vabariigile. Ja see vande tekst oleks siis, loen sellega lõpuks ette, oleks järgmine sees. Astudes politsei teenistusse annan mina vande jääda ustavaks rahvale ja Eesti Vabariigi põhiseaduslikule korrale, juhinduda kõrvale kaldumatult seadustes ning rakendada minule antud võimu õiglaselt ja erapooletult ning täita ausalt ja kohusetundlikult teenistuskohustusi, teenides jõudu säästmata oma rahvast ja riiki. Ma arvan, et see on väga oluline eelnõu, see ei ole ainult semiootiline, sellel on väga suur tähendus,
võimalik edasiste ajalooliste protsesside raames. Nii et ma paluksin kõigil Riigikogu liikmetel toetada seda eelnõud. Tegemist ei ole mingi obstruktsioonilise eelnõuga, see on sisuline ja ma palun teie abi selleks. Aitäh! Hea ettekandja, ma tänan teid väga põhjaliku sisulise ettekande eest. Küsimusi ei ole teile. Suur tänu teile. Ma tänan läbirääkimiste soovi. Ei ole, neid siis ei avaga. Juhtivkomisjoni ettepanek on, et eelnõu 370 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Head ametikaaslased, panen hääletusel juhtivkomisjoni ettepaneku, et eelnõu 370 SE esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 40 vastu 3 erapooletuid ei ole, on eelnõu 370 SE esimese lugemise tagasi lükatud ja langeb menetlust välja.